bergerakan lagi guys. Kita hari ini mancing guys sendiri. Oke, semoga dapat ikan banyak. Targetnya nggak di target guys, yang penting dapat gitu aja. Oke, kita menggunakan umpan pelet sama pur BR. Oke, lanjut. Ini jam setengah 12 guys, nanti kita jam 12 kita pulang ya. Nah, mancing cuma sebentar karena cuacanya hampir hujan. Tadi udah dapat satu, dan ini umpannya pelet. Ada pergerakan guys, tuh. Kita tunggu sampai lengket dulu. Di sini juga ada ikan lele guys. Ikan lelenya besar sekali, sepaha orang dewasa, tapi nggak mau makan di sini. Tuh dimakan guys. Tuh. Tarik guys. Yuk, nanti mancingnya nggak lama-lama karena hujan, mau hujan. Ini setengah 12, nanti jam 12 kita pulang ya. Kita mancing cuma setengah jam aja. Nanti kita pulang jam 12 guys. Oke, kita menggunakan umpan pur BR sama pelet rangkaian Om Jo di sungai kecil. Ini sungainya. Sungai kecil guys. Sorry nggak bawa tripod guys, lupa nggak bawa tripod. Habis guys, maaf kalau goyang-goyang karena nggak pakai, lupa nggak bawa tripod. Umpan kayak gini disenangi semua ikan guys. Oke, kita lempar. Aduh, yung.
bergerakan guys. Dimakan ikan apa itu? Tuh di sana ada gelembung-gelembungnya. Target sana itu ada gelembung-gelembungnya. Entah ikan apa itu. Dimakan apa? Nggak tahu. Pas itu pas saya lempar umpannya guys di sana itu. Dan ini ada pergerakan sedikit-sedikit. Kita tunggu saja ya, semoga dapat. Entah ikan apa. Ada gelembung-gelembungnya di sana. Tuh. Duh, dapat guys, dapat guys. Oh, alah. Ini guys. Ikan kuningan guys, ekor kuning. Oke, lanjut.